a re ke re phetleng lentswe la Modimo bukeng ya Luka kgaolo ke ya 4 re ke re bale temana ya borobong. Luka chapter 4 verse 9. Luka 4 verse 9. Jwale diabolosi a mo isa Jerusalema, a mmeya kgorong ya tempele, a re ho yena, e ka re ha o le mora wa Modimo, itihela fatshe o le mona, hobane ho ngodilwe ho thwe o tla laella manyeloi a hae a o boloke, mme a tla o kgakeletsa ka matsoho a ona hore leoto la hao le se ke la kgoptjwa ke lejwe. Jwale diabolosi a mo isa Jerusalema. Jerusalema ke sebaka se tsebahalang e le sebaka sa boteng ba Modimo. Ke sebaka seo mehleng eo ya ho ngolwa ha Bebele ha ho no ho rapelwa ho ne ho uwa Jerusalema, ha ho ne ho batlwa Modimo ho ne ho uwa Jerusalema, ha batho ba ne ba ena le mathata ba ne ba iya Jerusalema. Amen. Mme Jerusalema ha o sheba moo Morena Jesu Kriste a bua teng le mosadi wa Mosamaria, mosadi eno o complaina ho Jesu o re, lona le Bajuda le re Jerusalema ke moo ho lokelang ho rapellwa teng. Ka mantswe a mang le baditjhaba ba ne ba tseba hore Jerusalema ke sebaka sa boteng ba Modimo, ke sebaka sa moo dikarabo tsa dithapelo di fumanehang hona teng. Alleluia. Jerusalema mona ho ne ho na le tempele e ne e na le dikarolo tse tharo, e ne e le lebaleng ka ntle moo setjhaba sohle se bokanang hona teng ka nako eo ho iswang dikopo ho Modimo, dithapelo ho Modimo. Ho na le karolo ya pele ya tempele e neng e bitswa sehalalelo, ka moo ho no ho kena baprista ka teng ba tlileng ho tlo rapela, ho rapella setjhaba, ho ithapella, ho ipehapela Modimo. Ke batla o utlwisise moo Satane a isitseng Jesu teng. Alleluia. Now, karolo ya bobedi ya sebaka sena se bitswang sehalalelo e ne le karolo e ka hare e bitswang sehalalediso. Ka sehalalediso ka mona teng ho no ho kena moprista a le mong e moholo, a kena ka teng hore a tloisa dibe tsa setjhaba hore Modimo a tla ba etsetse ka mohau. Alleluia. Now mona mo re balang teng Bebele e re jwale ya ba diabolosi o isa Jesu Jerusalema. Amen. Now ha Satane a tla isa morena wa rona Jerusalema, ho no ho etsahetseng na? Amen. Ha Satane a tla isa morena Jesu Jerusalema, e ne le ka mora hore ha o bala verse 2 e re Jesu a lekwa ke diabolosi ka matsatsi a 40. Ka mantswe a mang, e ne le ha Jesu a keta ho ya boitebelong
bophelong ba dijo kapa lefelleng. Ha fihla teng ho thwe ka matsatsi a 40 yaba Jesu o lekwa teng ke diabolosi. Amen. Re tseba meleko e meraro e tletseng Jesu ka mora ketello ya boitimo ba dijo ha na le Jerusalem, ha na le lefelleng. Empa hona le meleko e mong e re sa e ngolwang yeo e etsahelletse morena Jesu Kriste moo ha le lefelleng. Ho thwe ka matsatsi a 40 yaba Jesu o ntse a lekwa ke diabolosi. Ka mantswe a mang matsatsing ana a 40 letsatsi le la hona ho no ho ena le meleko e tlelang Jesu e fapaneng. Haeba o phela lefatsheng lena bophelong bona o tlelwa ke meleko e mengata. Mamela moratuwa wa ka, meleko e mengata e o tlelang ha e kale ka wena, empa e kadile ho monga bophelo, e kadile ho monga hao, e kadile ho morena wa hao, yeo re lokelang ho sheba ho yena, yeo re lokelang hore re ithute ho yena. Ka mantswe a mang haeba Jesu o tletswe ke meleko ha ka ka ngwena ya mo latetseng. Kae o bua mantswe a mang ho baratuwa ba hae o re mohlanka ha moholo ho monga hae. Ka mantswe a mang haeba hona le meleko e tletseng Jesu, hona le dintho tse tletseng Jesu, ha ka ka ngwena ya phelang lefatsheng le o tla tlelwa ke meleko e mengata ha kae. Haeba morena wa rona o tletswe ke meleko, baratuwa ba ka, ke kopa o tsebe bophelong bona hore meleko ya bophelo bona e teng. Meleko ya bophelo bona e teng. Now mekgahlelo ke ena ya meleko e tletseng morena Jesu Kriste. Wa pele ke meleko ya o thweng e mo tletse ka matsatsi a 40 yeo re sa e bolellweng, yeo re sa e jwetseng hore na ke meleko ya mofuta ofeng e sa rekotwang ka hara buka ya bophelo. Amen. Ka mantswe a mang bophelong ba hao hona le meleko e ka o tlelang e sa tsejweng ke batho. Hona le meleko e ka o tlelang yeo le bahaisane ba kekeng ba e bona. Hona le meleko e ka o tlelang yeo le balekane ka nako e nngwe ba kekeng ba e tseba. Hona le meleko e ka o tlelang yeo le metswalle e pela hao e kekeng ya e tseba. Hona le meleko e tsejwang ke wena o le mong. Hona le meleko yeo e le makunutu a hao o le mong. Mare ntho tsena ke meleko le ha di sa tsejwe ke batho hakalo, ebile ba keke ba o thusa ho tsona hakalo, mare ke meleko e tlileng ho tlo o timetsa, e tlileng ho tlo o bolaya. Re bua ka jeno ka hara kereke hona le batho ba nang le meleko e tsejwang ke bona ba le bang. Le ha o mmona a le motle tjena, le ha o mmona a tlotsitse di make-up tjena, le ha o mmona a humamela tjena, motho eno hona le meleko e tsejwang ke yena a le mong, e mo jella ka hare, e mo katela ka hare, e mo senya ka hare. Ha o tsejwe ke batho. Batho ha ba tsebe meleko ena. Hona le meleko yeo ka e lwanang o le mong bophelong bona, ho sena motho ya ka o namolelang ka hara yona, ho sena motho ya ka utlwelang ka hara yona. Ke re ho sena motho ya ka kenang dieteng tsa hao a utlwe hore na o kena ka hara eng. Ha re o bona o fokola, o bona e ka o hopa ho rona ha re kopana le wena, kapa re bona ka o motho ya itshekileng ya sa batle ho kopana le batho, kapa re bona ka o motho ya ikgantshang, kapa re bona ka o motho ya jwang yeo re ka ra o bolelang. Athe ha o motho ya jwalo, hona le meleko ya lekunutu ya o tlelang lekunutung ya o jang o le mong. Hona le batho ba senyehileng dipelo, ba sentswe ke meleko e sa tsejweng. Ya ba Jesu o tlelwa ke meleko e sa tsejweng.
e re ko jwetse meleko e sa tsejweng e kotsi hobane yo keta o le mong yo keta yo ja le kunutu wa tsaka na go le ha ka go e phetela batho o go re manyeo wa tseba ke feta ka hantwa itse o bo utlweka ka ha utlwa o bo bona ka ha bone e re ha sheba ntwena hao a bona ka ntwena ha simoleko yena go go fumana ntwa yena we lwana o le mo bophilong ha ona motho ya utlwelang ha ona motho ya ka o jarelang baratuwa baka hona le meleko e re tlelang mara ha meleko yeo e tla mona bebele sere ketellong ya meleko yena ya ba Jesu satani o isa Jesu Jerusalema e re ko jwetse ha meleko yeo tlela satani wa tseba hore huwa Jerusalema satani wa tseba hore huwa botemba modimo satani wa tseba hore batho nthodiso ho modimo mago batla o lebatsa bazalwane matsatsing ana hore huwa Jerusalema ha meleko e le teng baratuwa ba ka le meleko nyeo ya lekudutu le meleko nyeo e tsejwang ke wena o le mong le dibing tseo jang o le mong e re ko jwetse skebe wa shwa ka ga tsona skebe itumela o shwa ka ga tsona e ya Jerusalema hona le polokoteng le ha ba re ke ra utlwela le ha ba re ke ra kena dieteng tsa hao mare hona le modimo wa Jerusalema ya ka kenang dieteng tsa hao tseo batho ba sa kgoneng ho kena ho tsona hona le modimo wa Jerusalema ya ka utlwela wa tse ona le nako tseo le rona baruti ha re sheba meleko ya hao re be re nane go iketsisa kapa o etsa ka bomo nako ya re bona ka wa iketsisa kapa o etsa ka bomo o bo so hopola hore re batho re phela lefatsheng lena ha re tsebe tsohle ha re na matla hohle ha re kgone tsohle mare Jerusalema hona le modimo ya ka utlwelang hona le modimo ya ka o jarelang hona le modimo ya ka o jarollang melekong ya hao ya lekunutu hona le dintho tseo le ba lekana re sofa go ba kokela tsona hore hela ke kene ka ga moleko itse hobane kana go gore na batho ba tla re haeba o ka ga boemo ba mo batho gore na batho ba tla re e re ko jwetse hona le modimo yo re sa sweng hore na o tla reng a re tong ho nna lona bohle ba kgathetseng tong ho nna lona bohle ba imetsweng tong ho nna lona bohle ba fokolang mamela baratuwa baka satani o re rutile hore ha o le hobe ho wa Jerusalema ha re ye Jerusalema re rutilwe ke yena hore ha o le hobe huwa Jerusalema ha meleko e re tlela huwa Jerusalema haleluya hona le meleko ya bobedi e re tlelang ke tse meleko ya pele ke ya lekunutu a se ba dintho tse tsejwang ke wena o le mong seo le batho ba sitang ho utlwela kapa seo le dihlong le tla o di arolela batho wa sa gona le dintho tse o welang ka ga tsona tse o tshaba le di arolela batho mare re go jwetse monne more le kunutu le morena ke mmolella tsohle se nkgathatsang tsa lefatshe o re ke rola tsohle se nkgathatsang ke di lahlela ho yena mamela Jerusalema ke itse hona le lebaleng ka ntle hona le meleko ka e qokelang batho ba le baleng ka ntle ya bo wa ba qokela go baratuwa baka wa sa ke feta ka ga mathata ke batho ba le baleng ka ntle Jerusalema ke maphutheho a o kenang lona ke hona le dintho tseo ka ba qokelang tsona hore baratuwa baka ka nnete ke na le bothata bona le bona e be dithapelo tsa bona e ke ka ha di a utlwahala amen hona le mokgahlelo wa bobedi wa sehalalelo mokgahlelo wa pele wa mo kopana le ba peresita le teng e re ha o fitla o bo ukweke kaka a tsa ba hlanka ba modimo ha ba nkutlwele ha ba bone sello saka mare hona le mokgahlelo wa o qetela wa ka hare bibele se bua mantswe yana e re ha Jesu a le sefapano ya ba le sela la tempele
le ne le arotse sehala le disombo teng ba modimo le setšhaba sa modimo fela ya ba le taboa ka lehare. Mamelang tseba lesela la tempele le taboile ka lehare hore mang le mang a kene. Le haeba moruti ha batla ha o kena wena ya fela hobane lesela le tabotswe. Le haeba maphutha a o sitisa hore o kene tseba lesela le tabotswe wena kena fela ka manganga. Hona le sehala le disiso mo modimo a botse wa sa batho ba sa semente ya khale bana ba phela nako ye sehloho yeo ho kwetswe sehala le disiso yeo le abana le mathata a tlame ho feta mo prista pele mara re le bua modimo ya re beile marena le ba prista hobane re ya qualifya ho ikisa ho modimo ha maemo a le mabe. Jwale ya ba diabolosi o mo isa Jerusalem. Ha Satane a qetile ho leka Jesu ka mekgahla le yone ke e buileng, Bibele e re yaba o mo isa Jerusalem a mmeha tlhogong ya tempele. Amen. Ha meleko ya bophelo e keta ho tlela, ha mathata a bophelo a keta ho tlela, Satana a keta ho leka ka dintho tsohle hore o mo khumamele. Mamela Bibele re yaba o isa Jesu Jerusalem. Ha fihla Jerusalema wa sa Satane ke a morata kae ke na lo morata. Ha fihla ha ka ba mme a monyako, ha ka ba mme fela moraonyana ma a mo isa tlhogong. Mamela bagatho ba ka ha re na le meleko ya bophelo bona hore o tlo hlole Satane go go ye Jerusalema boteng ba hae. Ha o fihla Jerusalema boteng ba modimo o ske ba itumella ho ba motho fela ya dulang monyako a go ye tlhorong ya mo boteng ba modimo bo leng hona teng. Batla o ya tlhorong ya tempele o lo dula hona teng. Amen. Gore batla ho phathana o be ka pele, batla o itolobetsa hore o be on the forefront. Batho ba ngata ba rata ho tla kerekeng fela ebe ba batho fela makgetha e re go jwetsa Satane tla kgona ho sebesebela ha o le motho ya sa phathana, ha o le motho ya seng busy. Mara ha o fihla Jerusalema se ka ba batla o dula fela monyako, se ka batla o dula fela lebaleng, empa e ya tlhorong ya tempele, e ya tlhorong ya tempele boteng ba modimo o lo dula hona teng. Amen. Tlhorong ya tempele mona mehleng eno e ne le mo ha moya wa modimo o no kena o no hlala modimo o kena ka ga sehalaliso. Batla ho ba mo modimo a leng hona teng. Amen. La o fla ka ga kereke o fona ba bapalang, batla batho ba tlhorong, batla batho ba ka pele ba ratang modimo, ba itolobeditseng modimo. Ska ba fela motho ya teng ka kerekeng but e tshwetsa hore ke tla tatamela. Amen. Ya ba Satane o mo isa tlhorong ya tempele. Ha keta o mo isa tlhorong ya tempele, Bibele e re a re ho yena ha o le mora wa modimo. Amen. A bo re ke bane mme a mo isa tlhorong ya tempele a re ho yena e ka re ha o le mora wa modimo e tihele fatshe o le mona. Mamela taba eo, e tihele fatshe o le mona. Satane o nkile Jesu o mo isa Jerusalema re a leboha. Ha fihla Jerusalema a mo isa ka pelenyana. Amen. Ha keta o ho yena e tiele o le mona. Ha keta o re hobane ho ngodile hothwe gore Satane o tseba Bibele le ho feta bazalwane ba bangata. O re ho ngodile hothwe o tla laeletsa manyolo ya hae hore a etse jwang a o hakeletse. E re ke re ho wena meleko ye mengata ya bophelo ye o tlelang e tlile hore e tlo tlosa ho modimo, e tlile hore e tlo lematsa, e re ke re e tlile hore e tlo diela. Amen. Sepheo sa Satane
ke go batla o wele ebile meleko yohle ha e o tlela hantle sepheo sa yona ke go e tlo o diela o wele mare re go jwetse ho le hlohonolo batho ba ka welang ba le thorong ya tempele hobane ho ngodile hothi o tla laeletsa manyolo ya hae ho mo kgahlanyetsa mare ha o ka wela o le hole le boteng ba modimo o kotsing Satane o a tseba hore batho ha ba wela boteng ba modimo wa ba kgakeletsa mara bazalwane ha ba tsebe hore ha ba wela boteng ba modimo hona le modimo ya laeletsang manyolo ya hae ho ba kgakeletsa go bazalwane ba bangata ba fetwa ke Satane go ba tseba mamela ba tseba Satane o a tseba hore ha o le boteng ba modimo leoto la hao le ke la kgothometseha o ke wa robeha mamela lwanela o ba boteng ba modimo hobane ha o le boteng ba modimo le ha difefo di ka tsa o tlela le ha meleko e ka ya o tlela ha e tlo kgona ho lematsa ha e tlo kgona ho bolaya hobane hona le modimo ya laeletsa manyolo ile hae hore a o kgahlametse hore se ke wa kgothometseha wa hallelujah le ine lori Satane ona batla hore Jesu a etse dintho tsena ka o le ka modimo mara ona tseba hobane ke taba ena ke pesalema e ngotswe hore ha o le ho modimo o ke wa ba ratwa ba ka reng ke le jwetseng ho modimo ha re le hona teng la o ka bona ka ke wile ke tlo tsoa la o ka bona ka ke face ke tlo tsoa la o ka bona ka ke a fokola ke tlo matlafala la o ka bona ka go fedile ka nna mare modimo o tlo laeletsa manyolo ya hae a tlo ntsosa a tlo mphamisa a tlo matlafatsa a tlo mfa bophelo hallelujah ha o le boteng ba modimo o ready hore a tlo matlafatsa hallelujah ka jeno Satane ha batla ha re ya Jerusalema hore modimo o tle ha re wela re le boteng ba hae a tla a re matlafatse o batla bazalwane ba wele ka ntle ha bazalwane ba ba le mathata Satane ha sa ba dumela ho ya Jerusalema maro sare o ka ya le ho sangoma o tla o thusa o ka ya ho boke a tseba ba tla o thusa o ka thoba sa o ka itholla le se re rehlana fela sa mohlankana se tla o thusa wa tseba le mosebetsi mona ha o ka utswa dintho tsena o tla thuseha mare mo e reng ke le jwetseng baratuwa baka ha o na le mathata a bophelo bona ha o tlo kgona ho itlosetsa ona ha o tlo kgona ho inamolela ona le dintho tse o ka di beang di solution tsa hao di temporary mare dumella modimo hore a o etsetse tharollo ya moshwelella mara o etsetsa fela batho ba Jerusalema hlorong ya tempele hallelujah lwanela ho ba boteng ba modimo ka mehla yohle ha o le hahaula pe lwanela ho ba boteng ba modimo ha o le mosebetsing le ha mosebetsing mona ke re dibosi di ka tsa o etselletsa ho di ntho ba basebetsi ba ka o etselletsa ho dibosi wa batla o tebelwa mosebetsing mara ha o le boteng ba modimo hona le modimo ya tla laeletsa manyolo ya hae mamela manyolo ya laeletsa batho ba Jerusalema ba boteng ba modimo hana boikarabello ba ho namolela ha o le ka ntle o diatla tsa hae wa tseba ga phela lefatsheng le modimo go tšhaibisisa pula ka ofela o go nesetsa pula ka ofela go tšhaibisisa letsatsi ka ofela ke re dintho tsohle bosibo bo re tšhabela ka ofela motsheare ntho ngwe le o di ritela ka ofela mara hona le dintho tse etsetswang batho ba tshepile modimo le ha eba modimo a ka nna re etsetsa dintho ka ofela generally mara hona le dintho tseo etsetswang batho fela ba boteng ba modimo hona le dintho tseo modimo a tla o namolela ka tsona ha o le ho yena lwanela ho ba boteng ba modimo ha ga dintho tsena tseo o kopanang le tsona ha ga meleko ena o fetang ka hara yona lwanela ho ba ka hara boteng ba modimo a le hodimo tlo laeletsa manyolo ya hae ho matlafatsa ka lebitso la Jesu e ka nna ba leeto la hao la tumelo o no so ukwa le bodutu o so ukwa go lo tla kerekeng fela le o sebeletsa modimo fela ho no ho haneha mara lwanela hore o mathele Jerusalemeng ya hao o ye Jerusalemeng ya hao ka mehla le motla o sa utlweng letho mara o re ke tla ya ho modimo le motla o khutlang a sa bua letho ho wena mara o itjotse hore ke tla ya ho modimo
Haleluya. Le motla o sa utlwang wa tsaba ka nako nngwe re rata modimo ha re le ga utlwa ya o halala o theoile o utlwa o shake le ha o rapela o utlwa dintho di etsahala. Mamela ha o sebeletse modimo ha o le jwalo fela o mo sebeletsa nako o utlwang o le dry o ya ho ntse o le jwalo o khumama ho ntse o le jwalo o mo boka ho ntse o le jwalo ke modimo wa lehodimo o tlo o namolela. Amen. Kara meleko o kopanang ka hara yona ka nna ba ke meleko ya tumelo ke meleko ya bophelo bona ya letsatsi ka leng mara ka hara yona kaofela phehella ho etsa hantle, phehella ho sebeletsa modimo, phehella ho kgatlisa modimo, phehella ho batla sefatlo sa modimo ho dula Jerusalemeng ya hao hona le modimo ya tla o namolela ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Kwala mahlo a hao ke ntse thapeng. Thank you for listening to today's broadcast. Pastor Journey to Bung will continue this teaching next time. May the good God bless you till we meet again soon. Remember, you can call or WhatsApp Pastor Journey to Bung on 58837132, 58837132. Or you can visit our Facebook page, Journey to Bung, and subscribe to our YouTube channel, Journey to Bung. We love you. Above all, Jesus loves you more.